E nou bizin rapel a lapopilasion ki lamars, le Gay Pride, pe organize a Moris depi mintnan 13 an. Se 13em lamars ki pe organize e ki, dan lepase, zame nou pa finn gagn okenn kontrovers, ke se swa avan lamanifestasion, pandan lamanifestasion ou apre levennman ki finn organize. Donk, set ane, kouma nou tou kone, donk, laktialite domine pou boukou par, donk, sa manifestasion dont le defile finn plizoumwin avorte, piske le manifestan finn res o Caudan, epi ti ena enn rasanbleman plizoumwin spontane ou organize a la Place d'Armes de bann personn ki finn exprim a zot manier, dan fason ki nou finn trouv li lor bann video, e a la Place d'Armes pou exprim zot lopinion kontrer. Nou bizin dir ki dan lasemenn presedan lamanifestasion group LGBT, ti ena enn sertin nonb de post sir bann rezo sosio, notaman sir Facebook, e bann post provokater a karakter insiltan, blasfematwar pou enn sertin relizion. E lezotorite finn pran not de sa post la e finn retrase, finn trouve ki profil la, li sort depi Kanada. E lezotorite finn fer, li finn pran bann aksion neseser pou fer anlev sa post la, parski le gouvernman e bann lotorite konserne bien konsian de bann retonbe ki sa kapav ti pou ena. Lapolis ti an prezans de bann ransegnman ki finn ena, ki sa finn kre enn sertin malez dan lakominote mizilman. E kouma nou tou finn trouve, sa finn debous lor enn rasanbleman a la Place d'Armes de personn ki finn sey elev zot kont sa lot group ki ti prezan o Caudan. E le rasanbleman de la Place d'Armes, kouma nou kone, pa ti gagn le clearance de lapolis ki neseser pou enn manifestasion. Donk, se te enn manifestasion ilegal. Dan sa kontex ki sa finn souleve la, le gouvernman tenir a rapel lapopilasion ki nou pe viv dan enn repiblik ki avan tou enn eta de drwa, kot le lwa de la Repiblik dwa et respekte a tou moman e toultan. Nou konstitision li garanti laliberte dexpresion de tou kategori de sitwayin, de tou dimoun. Sak sitwayin ena le drwa swazir so larelizion, so krwayans, me osi lafason dont li viv so lavi prive.